sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík January 2026, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Mog bagi de ARSA dormiyanit lagatar lorai ókkol soledde, inor babote Butidongottún Rohingya ókkolor zaga zomin kobza gorí feledde, inodda Mongdur mazé Rohingya ókkolor uore lagatar Mog bagiye zulum goredde hín, ar Mog bagir bútore de niki Rohingya ókkol asé, itara zulum goredde inodda, ar Arkanor Rohingya ókkol Bangladecót sára loiyé de itarar uore yó kuduroti musibot ókkol aiyé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ze niki Rohingya koumor uore cóta-cóti bosór foijjonto zulum gorí aiyé de inor ulda juab dibolla kessú Rohingya koumor nojuwan ókkole zattú ze dur asé hé dur loiyóre nizor zominolla ar Islamor dórmore kaim rakíbolla, nizor din zinda rakíbolla buliyóre beca-beci Rohingyar nojuwan ókkole átiyar dóijje, zibáre Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA buli hoi nam diyóre Rohingya koumor azadilla, koumiyotilla ar din dórmolla buliyóre mukabela goredde, inore bodnam goríbolla Mog bagi kafer zin asé, itara dhoilla bodhoilla nathok ókkol gorí tarar media wing asé de, itarar torfóttun endilla misá information ókkol, propaganda ókkol gorér, ar hínore biccác nogoríbolla buliyóre nizor koumor azadir uore focus goríbolla ARSAr torfóttun dorhas gorí. Aró zin Arkan Rohingya Salvation Army asé, itarar torfóttun goto hailla ekkán elan goijjé, ziyán tarar Twitter account ar tarar Telegram channel or mazé leikké de héçe, zin ARSA asé, in loi Mog terrorist loiyóre lagatar Arkanor beca-beci zaga ókkolor mazé beci hoek din óiye de lorai ókkol lagatar soliyóre asé. Ar beca-beci zaga mazé ódde hínottún beci ódde híyan óilde Mongdur uttore Mog bagir zaga ókkolor mazé sai sai ARSAr torfóttun hamla ókkol gorér buli hoiyóre tarar torfóttun confirm goríyóre hoiyé. Ar beca-beci zaga ókkolot ar endilla halot beci nazuk ar nitti information olla entezar gorí asé, lagatar malumat fadde óite gile duniyar muntu zanai dibo buli hoiyé. Ar zin niki ARSAr torfóttun Public Relationship and Information Department, PRIDE buli hoiyóre asé de, ibar elannama mutabek Mog bagi zin asé itara da, ar tarar media zin asé itarar torfóttun propaganda ókkol, golot hóbor ókkol tarar social media mazé feladde in biccác no zaibolla, ar community zin asé ar international community zin asé itara endilla fake news inore biccác nogoríbolla ar golot information zin niki asé inor zoriya Rohingya koumor bodnami idda, Rohingya koumor azadir fous ókkole golot ham gorér buli hoi ar itarar bodnami goríbolla, izzot hótom goríbolla buliyóre kucíc goredde, yiánore dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Sóiyi saádde óite gile añára beggúnore mocowara didde honnán óile sóiyi mamala zin asé inore confirm gorí mamala sóiyi ói ne no, yiánore malumat gorónor baade hóbor yiánore biccác zaibolla dorhas goijjé. Ar ARSAr torfóttun aró elan gorédde, zedún niki Arkanot public ókkol asé, itarar uore honóttor mazé ARSAye hamla nogoré, ar muntu yó nogoríbo buli hoiyóre elan goijjé. Ar zedún community Arkanor mazé asé, Murung, Mog, baade Chakma, baade Rohingya, ar oinno zati, Hindu Tindu zedún niki asé, inor uore honóttor mazé hamla nogoríbo buli hoiyé. Ar añárar mukabela ehón baki zulum goréya asé de, zin niki Mog bagi asé, in ar itarar fous ókkolore edda, tarar zin gáñthi ókkol asé, inor uore añára hamla goríyum de buli hoiyóre yó tarar torfóttun hoiyé. Fúañti fúañti ódode war journalist ziba niki report asé, itarar report mutabek Mongdur uttore mukabela ókkol óiye de héçe. Endilla ARSAr nojuwan uggúa cóhid óiye buli hoiyóre tarár torfóttun leikké, ar nozon foijjonto zin Mog bagir membar ókkol asé, hín mori giyé goi, ar 18 zon foijjonto tarattún duk faiyé, zohóm óiye, zinoré ehón Mongdor hospitalor mari Mog bagir membar ókkole dabai gorér, en hoiyóre War News or mari lekké dé yíanor yó zana giyé. Ar zin Mongdu loi zaiyóre dabai ocúd gorér hín basé né no basé, héndilla kessú biccác nái, héndilla hoiyóre yó tarar midiyar mari leké dé yíanoré dahá za. Ehá, zin Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor bútore lagatar zulum gorát asé, zin Mongdut asé, Butidongot Ruáingga ókkolor cisbis asé de, inor dahaiti gorédde endilla dahá zar, ziyán Arkanor Butidong town asé, yíanoré Mog bagiye kobza gorónor baade Ruáingga ókkolor zin zaga zomin asé, gór bari ókkol, fara ókkol asé, inoré kobza gorér, hás gorí ziyán niki Butidongor Kingdom buli hoiyóre fara asé de yíanor Ruáinggar zin niki zaga zomin baade hoborostan asé de inoré Mog bagir torfóttun kobza goríyoré dahaiti gorí loféler. Ar héçe loiyé de héçe zin hoborostánor zomin 12 eka baade oinno baror algorode zomin 120 ekar uore kula hale 136 eka foijjonto Mog bagir torfóttun Ruáingga ókkolor zaga zomin zin asé inoré kobza goijjé buli hoiyóre yó hóbor mutabek zana giyé. 2025 Epril macór lóti cúru goríyoré zin zomin kobza gorá asé, inoré Mog bagiye goittí goittí aijja hítara 136 eka foijjonto Ruáinggar zomin kobza gorí félaiyé. Ar zedún niki Mog bagiye kobza goijjé dé zaga zomin asé, inor mari al goittó no der, baade guru sól soraitó no der, ar uggúa guru sól zodi raké dé óite gile, Ruáingga ókkolottu táke dé óite gile, íbattún uggúa gurur fisé 10,000 tiya Mog bagire thes hísafe diya forer, en hoiyóre yó Ruáingga ókkole hoódde dahá za. Ehá, zin niki Arkanor mari Mongdu town ziyán asé, yíanottún Ruáinggar farailla ókkoloré bola zuri niyalai diyoré Ruáingga ókkolor guru, sól, muc, zin tarar cisbis ókkol asé, inoré Mog bagiye kobza gorí loi zargói, ar híinoré Mogor hóbor ókkolor mari ulda goríyoré lekér ar zonor matár uore tuli diyoré. Zin Mog bagi asé, ítara Mongdur uttore Chau Chong, Leiya, Chuempo, Piuzu, e tinnán farattún Ruáingga ókkoloré bola zuri niyalai diyoré Ruáinggar zin guru, muc, sól ar góror cisbis zin asé, inoré kobza gorí ar tara oinno mikká áñçaiyóre loi zargói. Hóbor híinoré dhufaibolla buliyóre, híinoré luwaibolla buliyóre, Mogor zin hóbor ókkol asé, ítara ulda lekér, hondilla lekér, en hoódde óite gile, ARSAr domkir zoriya, ARSAr hótorar zoriya, ARSAr dhoore fara e tiniyán uçíyoré oinno mikká zaiyóre sára lodde éçe Mog bagiye taráre modot ókkol gorér endilla hoiyóre tará lekédde dahá zar. Ehá zin Mog bagir zimmadar ókkol asé, éttu mabola ókkol saádde óite gile, Mog bagir zimmadar ókkole fara híinor zin niki manúic ókkol asé, itarar loi miting goríyoré tuáñra endilla farattún ek haftar bútore tuáñrattún niyoli zoó foribó, yáni goto Disemboror 19 tarikká Chau Chong, Leiya, Chuempo, Piuzu, e tinnán farar zimmadar ókkol asé dé hítararé mitingot dhakiyóre dolo óiye, dolo óiyore tuáñra Disemboror 31 tarik, yáni noiya bosóror mar tuáñraré fara híinor mare no deké fán, endilla hoiyóre domki di bola zuri farattún bair gorí diye hoódde yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé, kintu híinoré Mog bagir midiya ókkole ulda goríyoré lekédde dahá zar. Zin Mongdur pablik ókkol asé hítara Mog bagilla buliyóre hár ekká daci zidún Mog bagittún zorurot lage, ín beggúninoré Ruáingga ókkolottún fura gorí diya foribó, en hoiyóre zin Mog bagi ókkol asé hítara goto hailla Ruáingga ókkoloré mitingot dhaikké dé éçe hoiyé dé híyan zana giyé. Januarir 2 tarikká binna 10 baze Mongdur uttore ziyán Chaulega da Manglaji fara asé yíanor zin eskul ókkol asé hínor mari Ruáingga ókkolottún banaiyé dé Juriya Pue baade farar zimmadar ókkol ar elómdar ókkol zin asé, íinoré eskul híinor mare dhakiyóre Mog bagir torfóttun dolo óiye ar tará Ruáingga ókkoloré fañssán foijjonto corot loiyóre hotábattára hoiyé dé yiánoré zana giyé. E háñttan corot ziín néki asé, háñttan corot híinor mazé ek lombóror mazé ziín rasta ókkol asé, iínoré tuáñrattún hón gorí diya foribó, gom gorí diya foribó, ar tuáñrattún iín zimmadari asé, ar rasta ókkol baade gáñth ókkol asé dé iínoré arekbar tuáñrattún hón gorá foribó, zorurot laadde óito gile fottí farattún manúic ókkol diya foribó, kuli ókkol diya foribó, thiañ foicá zorurot asé dé iínoré yó diya foribó, iínoré inkar gorí nofaribá, hámaka diyai diya foribó. Endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Dui lombóror mazé ziín Mongdor mazé endilla forok forok zati ókkol asé dé, Hindu, Samma, Mog, Rohingya, iín asé dé, iínor dormiyanir mazé tuáñrattún mili zuliyóre táka foribó. Añára Mog bagiye tuáñra Rohingya ókkoloré saf dito nosair, ar tuáñrare safó nodiyum, ar zentarattú hosúri asé ítararé kanun mutabek sáñza didde, ar zentarattú hosúri nái ítararé añára honóttor mazé kessú nogoríyum, endilla yó hoór. Baade tin lombóror mazé ARSA, RSO ziín asé ítarallói taalukat nogoríyo, ar sapót nogoríyo, ar Mog bagiré sapót goró, ar hóraf manúic, ar endilla andecá lage dé oforiso manúic zodi farar mazé aiyédde óito gile, dekódde óito gile, Mog bagir hañsé bodhór goríyoré tuáñra hóbor foóñsaiyo, osóde hóbor nodiyóre añára zodi dekídde óito gile, yíanor hélaf añára sáñza di zaiyum. Sair lombóror mazé tuáñra raitor 8 bazettún 10 baze fán foijjonto góttu baáre neilló, rastar mazé Mog bagiye dikké en hoódde óito gile tuáñrare saik goríyum, ar gom manúic ódde óito gile eri de félaiyum, hóraf manúic ódde óito gile añára ítare sáñza diyum, ar 10 baze baade lóti yóre zodi tuáñrare dekídde óito gile, íte hóraf óggoi yáto gom óggoi, añára hín forok nogoríyoré tarare dóri loi zaiyum goi. Endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Fañs lombóror mazé ziín Mog bagir bútore golibolla sémmu théng gorá foribó dé kissá asé, iínor babote añárattún zodi zorurot lagedde óito gile tuáñrare aiyóre dhaki loi zaiyum boi, ek górottún ekzon hámaka diya foribó, ar ziín néki morotfuain dé gór híanottún maiyafuain óile yó diya foribó, en hoiyóre yó hoiyé. Hámaka diya foribó. Só lombóror mazé oinno farar mazé, fara ekkántu ar ekkán farar mazé zaiyóre tuáñra gúmzai nofaribá, yáni táki nofaribá. Osóde tuáñra tákodde óito gile tuáñrattú esaran thaik gorá foribó, esaran thaik nogorí zodi yóre endilla tákodde óito gile tuáñrare sáñza diyum, en hoiyóre hoiyé. Háñt lombóror mazé, thoónor bútore tuáñra, thoónor mazé tuáñrattú za foredde óito gile, tuáñra tákodde zaga híanor neme yó asé dé, thókanza luwa foribó, ar thókanza notákde óito gile ziín néki saisiye gét asé, iínottún tuáñrare zaito nodiyum. Ar héndilla hóraf manúic, gom manúic forok gorónnan becá bicí zoruri, endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun e Ruáingga ókkolóre mitingor mazé aiccé dé eçé hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Fúañti fúañti ítara bídiyo ókkol goijjé, baade intarviu goré fán goríyoré din farailla ókkol ikkáttu ikká zargói mosibotor zoriya, ar zonor dómkir zoriya zargói de Mog bagi kessú nogorér, hefazot gorér, endilla hoi hoi bódhila nathok ókkol gorér, iínoré bídiyo hísabe Mogor midiya ókkolé banai duniyaré biccác dibolla kucíc gorér, kintu bútorgua riport ziín loiyóre anér, ín Mog bagir matároré fattór marer fán endilla yó ói zargói de yíanoré dahá za. Ehá, ziín Bangladecór kemor mazé Ruáingga ókkol aisé aral óiye, hítara ehón hálote mojbur, becá bicí duk tokolifor hálotot zindigi gorér. Ehá, taráre dec bidecóttun modot goillé yó modot ziín asé, iínoré fura furnor, ar endilla biyarame ziín niki soil ókkol, háiddor ókkol der, iín heldi noó de hísabe beca diya Ruáingga, yáni 14 lak asé de héttun 8 lakor uore beca diya biyaram loiyóre endilla samna gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá biyaram loi dabai goillé yó Bangladecór mazé honókkata biyaramor dabai goillé onottor mazé gom noó, ar ziín niki dhaktor asé ítara biyaram nosiné de hísabe honókkata biyaramó gom noó, ar bos bana Ruáingga ókkolor ze kessú asé kessú bicí gom óibo buli acá goríyoré endilla dabai goillé yó honókkata asór noó de yíanolla beca diya Ruáingga ókkol biyaram loi beca bicí duk far, ar dure zaiyóre endilla dabai yó gorí nofarer, kemor mazé zettór dhoóñr biyaram óibo goi duwa paracetamol diyoré duñrai de féler, baade ziín niki hána finar modot gorér héçe soil dedde híinor mazé beca diya endilla zali soil ókkol de hísabe híin háile aró biyaram dhabol ói zagói. Ar endilla manúic zamonor zoriya ziín eyar asé, boiyar ziín asé, híin heldi noó, ar híinor mazé carbon dioxide bec de hísafe niyác dibalói ibá de saf sutura no de yíanolla bec diya Ruáingga ókkol biyaram fori zargói. Ar héndilla zor ókkol der baade kessú kessú zaga ókkolor mazé ziín faáror haindá ókkol asé, iín báñgiyóre foredde, yíanor zoriya beca beci Ruáingga ókkol endilla mori zargói, ar thaimor uore oin ókkol dóriyóre endilla beca beci Ruáingga ókkolor báñca ókkol furi zargói, endilla yó dahá za. Ehá, ziyán niki Baluhálir refugee camp, ziyán niki camp 10 asé, yíanor block S30 ziyán niki asé, yíanor mazé January 3 tarikká endilla murar faár báñgonor zoriya uggúa manúic beca beci nuksan óiye, ar duwá gura fua añzi giyé gói hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla gura fuain héçe nise kéladde, héçe faár atikká báñgonor zoriya foijjé, aha híinoré tuwai no fa. Ar híinor babote attí ze aijjó tarár torfóttun report no niyala de hísafe añára híinor babote confirm gorí no farir. Ehón tarár landslide óiyoré beca diya Ruáingga ókkol yar age yó beca beci moijjé, ehóno lagatar morer. Kiyólla zaga ókkol endilla haindá mikkama ar zaga nái de hísafe honó dhilla mojburi gorí bañcá bañdíyoré tákedde eriyó tarár moot kessú rastat, kessú doriyat, kessú murat, endilla endilla Ruáingga ókkol hótom ói zargói. Toódda Ruáingga ókkol mili zuliyóre nizor hókolla, nizor duk dorot ziín asé iínoré duri goríbolla ham no gorédde yíanor yó dahá zar. Kintu kemor mazé ziín niki ehón zimmadar ókkol diyé, itarár endilla mili zuliyóre nizor moksódolla, nizor azadilla buliyóre honó ekkán fáisala gorédde óide gile Ruáinggar maa bola muúmikká bála rastar uzu zait fare, endilla hoiyóre yó beca diya duniyar midiya ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyóde yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde óide gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óide gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.